Taxi tammundindi, digame ɲaŋi Kumbiya kamma. Wagadu Tori debe, Wagadu debe xore, Wagadu kapitali, a ya ga ni Kumbi. Digame ɲaŋi a ya kamma. Na wutu Kumbi, a toxonu, do toxonu ku wure, do Kumbi ga ɲi taxunu moxo mene be mendi, yo, do nan cage sene Kumbi, a kunda xoro, nan cage sene kunda xoron kamma, yo, sene ɲa kuɲa kamma taxi tammundi ke di. Lenki taxi tammu do banandi, warni kinga la halaqe a timmandi. Wala halaqe ke noxondi, na koyi nanti, tuwana ɲinonga, hibe ga xili Lion africain, a ken do ma koyini i kitabe di nanti Kumbi ta yani debe ke be ga xili Kano. Nigeria, jamane be ga xili Nigeria, ken sahilinta, Hausanu ndebe xore gani kenga, debi dallante yani, debi kite yani, a ken do ma koyini kuna nanti Kumbi ni ken debe yayi. Yo, o xaramo Abdul Qadir Gizera, a da koyi nanti ken ɲa tarixun xasawu ɲugo ayi, ken ɲa tarixun futuxi xore, a ga da Lion africain, a ga da ken kita, ke taran ke digan xanne, ke digan xanne be xa ga ɲi ga da kini, a toxo soron pakarallandi, Occident, duna, hatan kulira jamanu kudi, yo ma, sine be gani, sine 1481, kolay, a ga gani tarixun tuwana yi, do bati xasu ntuwana yi, a ga ga da koyi, ti, ya, a ga ga da koyi, nanti, Kumbi hiti nonga, Kumbi do non na lata, Kumbi hiti kenga fewu, a da non juronda ɲi suncu bugume di, na Kumbi koni, Kumbi ga kitene noxu be, Kumbi do Tombokutu, na gangani noxu be, a ga kitene Tombokutu, dan noxu be, Kumbi ga kitene, kebe gani Bamako yimme, a noxu be, do Marrakech, kenga ke me, Maroc jamane noxondi Kumbi ga kitene do, ken xa noxu be, a ga di fatan pancun dabari, na ken koyi. Kudo na koy mare munga, nanti, Kumbi, a ki wuɲe, a kitene Murtane wuɲe ke ya di sasa. Duna danke taxu moxo do, duna danke waxati be o ga di nanti Kumbi, Soninko ku i marande Wagadu Tori debe, nantana Murtane debe ɲa di, o ga da tuwanu benu koni, taxi ta tammundi ke di kun digan xannu ku halle, dalili hillandi be ga yi, ken ni jabandu benu ga ɲa, Kumbi batti xasendi, Murtane wuɲe ke yaxen kamma, jabandi hana yigo ɲa, sine 1700 do sino 7, ken ɲa Desplug, a ken gani batti xasu ntuwana xoreyi, battu ndo dambu ndo namu ntuwana xoreyi, France nke yani a kenga, a ken da jabande dabari, kebe gani, Kumbi batte ke di, nangare, a de, a ware debe nxubunga kuna. I ga wara xubu kuyi, a da koyi nanti, xubu kundu, kuni, hibe gani, Empire du Ghana, Soninko nga tini Wagadu, a ti kuɲa, xubunu kuyi. A da dingira ke, a da koni na bangandi, yo na koyi nanti, kebe gani di Jenne, debe kite be ga xili ti Jenne, yo, nanti 200 mila, ken ɲa me, ken me an kitan xo a kitene, a do Jenne naxa. Awa nanti Kulikoro, debe be ga xili Kulikoro xa yi xa, nanti a Kulikoro xa, sahilin kinbakkandi, ti 40 mila meya. Kulikoro, awa kitene ke, nkinbakka, nsahilin ti 40 mila meya. Keni digan fana, jabandi hana nkibaren kamma, Wagadu Tori debe Kumbi battendi. Ken bire maremu, jabandi hillandi tanari nan ɲaŋi sine 1914, France nkan kitana yigo, ya ken ka gigir nan cigi tikinga, a toxo ngani Boni Misère, yo, kun ken ka dabari, kudo na Wagadu, a Tori debe ke yan ko a kitene noxu be. A ke, ke ngani Boni Misère, a da koyi nanti jabandu ku benu gari dabari. Yo, ken bire nga, a da sabatini nanti, ku xubu benu i ga wari kamma, nanti kunni Wagadu kuna, Wagadu kebe, walla Kumbi kebe, walla debe kebe, Albakri ga da a maxan kuto, i kitaben noxondi kuna, nanti ken debe, a ya haykini ke kundu, debe ke ga Bamako, debe ke ga, a do Bamako latoyenga, 200 do milanu 5. Yo. Ken palle, fenun kusa, ke jabandun kurumbankaxundi, jabandu ku kullinna en kurumbankaxu. Ken palle jabandu linna liɲanŋe xadi, kebe gani sine 1939. I jokki da batte, jabandu kuma sigi kendi, ma birebe, kebe gani ma duna gajankora hillandi ke, ma kenga joppene birebe, kuɲanda ke jabandu sigindi kuna. Yo, duna gajankore ke a giri ku jabandu sigi. Yo, kembere jabandu kuri kurumbankaxu xadi, sino 30 dangi halle, Tomasi, a kendo moni, i kun xa ga giri kudo jabandu anne maxa, sine 1949, do nan daga wara sine 1950, i jabandu ku, i girina jabandu ku kuna, be ga i ga joppe, na kun timmandi. I da fese fese da ɲa siri, i ga kati kiɲene, i kitten ga saxu hinu benu kamma, ken jabanden noxondi. Ku jagandanu soro hilli kundu, i da koy sine be gani 1951. Nanti kun koni ga kati kiɲene, battu benu, i ga ra battu benu kita, i ga ra ke jabande be golle ke timmande ɲa. Aywa, ken koni gemu, ki debe ke kara be gani islamintaxen ŋa, i kun koni, i kati gemme, ken kara yayi. I bari i ga ra tagumancu benu kita, kun ga koyini nanti, i ga ra kumbi kara be kita, ken islaminun taxunten ga ɲi do kara be yayi. I da koyi nanti debe ke a yuruwanten ɲi moxo siri, debe ke an ga na jate laga, a siren may logono, kebe gani 30 000 adamarenme di. A ga ga kinga xati debe bane be, debe be ga ra ba 30 000 adamarenme wutu, ken ni debe xore, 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 xore ɲa yi, kinga xati ŋa kuna. Yo, ken palle, o xarama Abdul Xadiri Gijera da koyi yere, nanti kebe gani i dange jabande, i ga ra koyi nanti, i ware kebe gani kara be gani, silamin kara ke ya kamma, nanti har sikkanta di, a wa ɲini, Wagadu kundu, bire be ku ga ra jabande ke ɲa, i ga ma wara batte kamma, batte be ga hotana koyini ma ga ma ɲi nanti, islaminu ku taxuran bange ɲani, nanti ke jatere ga indi, Wagadu kumbi yani harsa, bara an ga na hayi. Kumbi se ta, ke tunkanu ku, i ga yille rono silamaxu ke di bire be tanni, yo, kumbi tunkanu, i yille, i lagaru ɲa, silamaxun dina ɲa kamma, ken xa ga na ɲa tanni, ken ga koyini nanti ken bire ŋa debe ke, silamaxu lagari rono kumbi di ŋa, na sada gabe a di moxo siri ŋa, ma deben cu ga silamaxun ŋa, a su logono, ken bire ŋa deben po ho warni yille, na ɲa silamaxun batte ɲa ga ŋalla noxondi, a da ken pakara la ko, ken noxun ne kuna. Yo, i dangi jabandu benu, i ga di dabari, i da, i ware higabu kamma, i ware kompon kamma, na ŋare misidun kamma. Tomasi, a ken do moni, a wa gilli hinu benu, i ga di koni, i dangi jabande noxondi, nanti ware kompo xoro kamma, tagay xoro, kompo xoro ani dabaranto ŋani, ware kun kamma kuna, a wa bane, hana kundu, a kin giloye, a giloye daga na kammun ŋa, a wa 66 bakka. 66, a giloye kati kammun ŋa, a wa ken bakka. A wa kebe ga na yuroyen xa, a daroye, a wa 42, a wa ken bakka. Tagaye ke xa walla ka, kompe kebe xa be dabarante ŋa ɲi kundu, a dabarante ɲi kompo ɲeri yani, i ga me noxondi wuɲi wuɲinte ŋa do me noxon ŋa. Kompe ke xa, a dabarante ɲi, kebe gani sankanso ɲa ɲi, a dabarante ɲi, étage ɲa ɲi. I da koy nanti, kompo xora hillandi kebe xa, i ga wara kamma. I ti ken xa nan xora dinanta, i ga ra ke hana be ko kundu sasa, a da ɲa ken kompe kundu, a wa kompo kabi, ken ka, a dabarante ɲi, kompo kabi, kuɲa ronto ronten na me noxondi. Yo, harsa ken tagay xore, ken ka xore be, i ga ti ay ɲi gan xora ka hana ke, ma ken kompo ŋa, nanti kompo kabiya wuɲi wuɲinte na me noxondi, yo, a ken ŋa kebe gani, har laso ŋa, ay gani pentiri ŋa, i da ke laso batte ɲimme, laso ke maka jimma, i da batte ɲimme ɲi, e tagay ke karo yugoni. Yo, i da koy kuna nanti xoni, i ma ware kanŋe kamma, i ma ware xalisi xulle kamma, ki ware kurukuru xore kamma, i ware mangasa xore kamma, yo ki gabe gani ken noxondi geli mexe ɲokunŋa. Yo, moni soroku hilli be gara jagandu kuɲa, a ken pay sene ken noxunne. A ti i ga wari ku ɲoku xoro benu, ku ɲoku batu, ku mexe ɲoku benu kamma, i ga wari ku mexe ɲoku benu kamma, ke mangasa noxondi, a ti i kuku, i wa tagumance koyini, kebe ga koyini nanti, Gana dunkonu, ken gani, Wagadu dunkonu, ewa, i haqarallanŋa, a xore ɲaɲi, a segente ɲaɲi moxo siri. Yo, bari i gaja ɲoku ɲi, i maxa, i dabaranton ga ti, ye mexe ɲe. Yo, bire be, i kapallemu benu, i do kunga ɲime kamma, kunga ja ɲoku dabaranten ga ti, jombangumanu ɲe. Yo, xa kende Wagadun ko, i kunga gaja nati, mexe ɲoken duro ɲe. Ewa, kenga ɲa sabo xe xadi, na gajanŋe ŋa, na wale lingondiya, i kapallemun kamma. Awa kappay xadi, i gar hibenu ko nanti ware kun kamma, kun jabandu noxondi, i ware gaja ɲoku kamma, labunŋa ken noxondi, tammu, tampuncunŋa kun noxondi, poncinu wa ken noxondi, ado ho gabe, ado faso gabe, geli soxo yokunŋa, soxinŋa yanati yokunŋa. Marjir Shini, a ken na koy nanti, i ga wari ku benu kamma kundu, ku yoku benu kamma, har sikkanta di, nanti i menu dabarande kittu ɲani, e kun ɲokuyi, e ken da koy kuna nanti hatan bindenŋa, ay me siginte ɲi ti duyi, hatan bindenŋa, ay me yaɲi, a ga ra ɲi i dugure, e xere xere xanne maxa, e kebe gani Soninkaray. I ware ho kamma xari, yoke kamma xari, ay gani siso ɲani, siso ke dabarante ŋa ti mexenŋa. A dabarante ŋa ti dabar yaxa mise, dabar yaxa xote, hibe ga koyini nanti ken ŋa ti, i dabarandanu ŋa kuna, i haqarallanŋa a segente ɲi. I tawa ko me ken siso, awa, a yarwa ɲini, ho ho ga kita hibe ga ko siso manu ɲa batudi, nanti a yan ko a xasono kuncuya, wu noxondi, wu jingani kuna. I da ho kita, i da kitande ɲa xadi, hibe gan ordon munŋa, hibe nu ŋa koy butelunu, koppu, i koppu manu, i koppu manu dabaranto, ti werinŋa, ti werinŋa, ewa ti i da haqaralla ku kun kamma nanti i jate maxa, hibe ganu gani koy kanŋe, i ɲi kan xencendini, kanŋen xencenden jatu ɲargana, ti kunŋa, ti kun koppu lemmuyi. Yoki gabo xa ɲinonŋa, i dabarantonŋa bakka fuxandi, yo fuxa ke kundu, i dabarantonŋa kendi, kebe gani, hanŋu, duna hanxoro ku yogonu, kun dese, kun natalinŋa, kun ɲoku kamma. I ware xa, gidi xelenmu, gidi ŋala hanu, i ware ho gabe kamma. 77, i ware ken kamma, geli gidin xelenmu, gidin ŋala hanu, i dabaranton jagonton gani, 53 wa kun gidin ŋala hanu di, Qur'ana ayanu ɲugunu, sahanto ɲukunŋa ti Arabun xanne ke yi. 42 ɲi kun ŋala hanu di, yo, jagonun do, sahandun, kundo, natalinu, kuɲanni, kun ŋala hanu ya. I dan kun jabandu noxondi, i ware kebe gani, hurungoru nunŋa, i ware hurungoru ya, kebe ga koyini nanti, i ga ware hurungoru kebe, tunkanu ŋa yi burundi noxu be kuna, nanti, a do ke ɲani, i ga n xawa, i ga n tintame moxo siri. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ken biren ŋa nanti, ku yani, i ga wari, hibenu ga kite, yo na la warama i dan ken golle noxondi, i ga ra warama, sine 1975 kuna, hibenu ga kite, ken ni kuyayi, nanti tagumanci xa ma ŋari xa, tagumanci be ga koyini nanti kunbe taxura kebe, soro silamintanŋu ku ga ɲi taxunu taxura be, ken ga ma ɲa hibenu ga ma ɲi silamaxun di kun ga ɲi kunbi noxu kebe, wati ken noxo ya ɲi tori debe ŋa, mana ŋa, Wagadu tuganu i taxunte ɲi ken noxo ya sirinŋa, a ya ga ɲi xelli Kumbi Jof, a na silinŋa ni nanti Kumbi Juppe, nanti ken xoni kittema saxu ken kamma, batuma ŋari hibe ga koyini nanti, ke ɲi debe yayi, debe be, walla taxura be ga koyini nanti silamintanŋu ɲa ɲi ke taxura yi. Xo da o xarama Abdul Xadir Gijera xarallan koni ken kamma, nan dangi wona sima xaralla ke, a sa hana sirinŋa, bari Soninkon kuna Kumbi, ga Wagadu taxe ke di, i de silamaxu li i maxa geli ke Kumbi noxo ke di, Wagadu taxe ke noxon di, na sada gabi i maxa sirinŋa xamene. Ken bire mare mu Soninko, o wallen ki taxe ŋa, wa sigindini kundu, watini koye ke noxon do ro tenelle na Alla gana kota be so, noxon do dangani, o na ri nalli jokki do taraxu ke, bari o da o bante hibe ga da ma tenenŋu sikime, na ɲo ma kati taraxu ke dangindini. Mare mu Arabun ti, التاريخ ميزان تقدم الأمة أو تخلفها. Ti tarixun ni, jama su daga kanen tagumance ɲe, walla i halla tokke. Jama su ga daga kane, i di tarixun ɲa tu, bara an ga na ngirirantu, an ga n daga ran tunu. Ken ɲa ni mare mu, xoron giri, duna ga ke sigira be sasa, soron ga no ŋa damben ti ya, namen ti ya sirinŋa yimme, xille do xannen ti ya sirinŋa kundunŋa, xa i giri, i da wutu, i da roduyi, i da yamba duna su di, i da ro ken kamma. Yo, kebe xille no namen do damben ŋa yi xa, xoy Soninko moxo, mani ciki kun ga ranta gili lenki, yo ni xalle ke koyi, bari i xalle ɲa ni, a giya geli waxati late. Wa Allah subhanahu wa ta'ala ɲagana, a na jamu do xeeru ɲa, o do Soninko lemun cu da gunden do kanu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.